Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҵара ааӡара аус лнапы алакын Нели Дорофеи-иԥҳа Кәарта. Аханатә инаркны, лара акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуан лзанааҭ. Нели Дорофеи-иԥҳа лыԥсҭазаара зегь ахәыҷқәа ирзылкит. Ахәыҷқәа еснагь лымкаала сырзыҟан, бзиа избон. Саԥхьаҟатәи сзанааҭ дара ирыдысҳәаларц зысыӡбазгьы убри азоуп, лҳәоит лара. Жәеиза саналга, аԥсуа хәыҷбаҳчақәа аартит, Очамчыра ауп са сахьиз, сахьааӡаз ақалақь аҿы. Абыжьбатәи ахәыҷбаҳча аадыртит, ԥсуа хәыҷбаҳчоуп рҳәеит, аԥсшәа бзианы ибдыруеит, егьи абызшәақәагьы удыруар акәын усҟан, ахәыҷбаҳчахь сыршьит ааӡаҩыс. Шықәсык аҟара аус зуит. Шықәсык ашьҭахь Нели Дорофеи-иԥҳа дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аурыс бызшәеи алитературеи азанааҭ ала. Уи қәҿиарала далгоит 1965 шықәса рзы. Нели Дорофеи-иԥҳа раԥхьа рҵаҩыс аусура далагеит Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҿы, нас ааӡаҩыс ахәыҷбаҳчаҿы. Актәи ахәыҷбаҳча, аԥсуа хәыҷбаҳча. Убра аус зуан. Изласылшоз ала, сманшәалан ахәыҷқәа рзын ахаангьы, бзиа избон, ашәаҳәара бзиа избон, акәашара бзиа избон, ахәыҷқәа уи ауп ирҭаху усгьы. Аус шызуаз, егьиуаз, нас ҳгәарымҭоз, аминистерство аҟынтәи аҟәша, Аҟәатәи аҟәша аҟынтәи иаауан, ҳгәарҭон. Нас методистс сиргеит аҵара аминистерствахь. 70 шықәса рзын. Нели Дорофеи-иԥҳа лусушьа ҭакԥхықәра дула дазнеиуан. Лара ибзианы еилылкаауан уи иацыз аџьабаа. Еснагь лхы аус адылулон. 1972 шықәса рзы лара диргоит Аԥсны аҵара аминистррахь аинспектор специалист хадас. Фҩык ауааԥсыра аҟан, убырҭ напхгара рзызуан. Ақалақь ахь ҳцон, Очамчыра, Гал, Тҟәарчал зҳәаз еиԥш, Гагра, Аԥсны, Егры инаркны Ԥсоунӡа 180 хәыҷбаҳча аҟан. Абарҭ зегь гәаҳҭон. Излаҳалшоз ала ҳрыцхраауан. Бзианы аус зуаз дҳарҽхәон, иҵегь аус иуртә ҭагылазаашьа иаҳҭон, хәыҷык иԥсышаз ҳаицхраауан. Имариамызт усҟантәи аамҭазы аԥсуаа рзы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аусура. Ақырҭқәа ишыҟарҵалац еиԥш, уи иаԥырхагахон. Нели Дорофеи-иԥҳа илгәалашәоит дара иҟарҵоз ақәыӷәӷәарақәа. Аха убас шакәызгьы, Нели Кәартаа-ԥҳа лаԥсуара еснагь аԥхьа илыргылон. Аус ахьызухьаз иарбан ҭыԥзаалак еснагь исықәшәон узҿыԥшшаз ауаа, урҭ ирыбзоуроу рацәоуп сзанааҭ ишахәҭаз еиԥш азнеираҿгьы, иазгәалҭоит Нели Кәарта. 30 шықәса аус зуит аминистерстваҿы. Са саннеиз раԥхьа аминистерстваҿы Алексеи Несторович Џьонуа министрс аус иуан. 2-3 шықәса аус ицаауеит. Уаҳа анысҭахым уаҩы цқьа, уаҳа анысҭахым уаҩы бзиа, Аԥсны зегь бзиа ирбоз ауаҩԥсы. Инапаҵаҟагьы аусура маншәалан. Нас Тамара Иоанновна Коӷониа даҳзаарышьҭит министрс, уи сареи 20 шықәса инареиҳаны аус ицаауеит. Аус зыцызуқәоз, ибзианы аус зуаз, аԥсуара злаз, аԥсуа ламыс злаз, аԥсуа хәыҷбаҳчоума, школума, напхгара ззызуаз ауаа ҳаицхырааны, ҳаидгыланы аус ицаауан. Џьума Миқаиа, Ваниа Саӡба, Мариа Ивановна Нинуа, абарҭ зегьы ҳазҿлымҳан аԥсуа хәыҷбаҳчақәа. Нели Дорофеи-иԥҳа 30 шықәса инарзынаԥшуа, ашкол қәранӡатәи ааӡаразы аметодикатә программақәеи ахрестоматиақәеи аус рыдылулон. Зегь раԥхьаӡа акәны аурысшәа аҟынтә аԥсшәахь еиҭалгеит ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷқәа рааӡареи рырҵареи ирызку апрограмма. Усҟантәи аамҭазы ари раԥхьаӡатәи аԥсышәала ицәажәоз хәыҷтәы программан. Ну, апрограммақәа Урыстәыла иҭрыжьуан усгьы урыс бызшәала, нас уи Қарҭҟа ирышьҭуан, уа дара еиҭаргон, нас қырҭ бызшәала иаҳзааҭиуан. Тамара Ивановна ус лҳәеит, ҳминистр, бара ақырҭшәагьы бдыруеит, аурысшәагьы бдыруеит, аԥсшәагьы, бааи абри балага, лҳәеит, иахьынӡанабго ҳабап, лҳәан, апрограмма, аха уи апрограмма ахәыҷы даниуа инаркны 7 шықәсанӡа иҟаиҵаша, ииҳәаша, иарбан жәеинраалоу ииҵаша, методика зегь ган рацәала идууп иара. Салагеит абри апрограмма, ҩышықәса садхалеит. Уи нас сызхалаҵәҟьагьы ҟасымҵаӡеит, избанзар, аԥышәа змаз, уи аԥышәа сыман сара ахәыҷбаҳчаҿы аус зухьан, аԥсуа хәыҷбаҳчаҿы аус зухьан, егьин, аха уи егьа ус иҟаӡазаргьы, ацхыраагцәагьы соуит, ирыцсҵеит адҵа, абри шәара шәахәаԥш, абри ианыҟасҵалак шәахәаԥши, абри иабанӡанеиуа, ани аус зуа ахәыҷбаҳчаҿы иаҳа дызҿлымҳауп, иаҳа игәеиҭоит, иаҳа ибоит, иагу иабзоу. Абас ҳаицхыраан, изыхҟьалакгьы апрограмма ҭҳажьит, аԥсуа колорит алаҵаны, аԥсуала ицәажәо, зегь рыла. Иуадаҩын усҟантәи аамҭазы ԥсуа хәыҷбаҳчак аартра. Нели Кәартаԥҳа еснагь дазықәԥон аԥсуа хәыҷбаҳчақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Аԥсны ахи аҵыхәеи иҟам хәыҷбаҳчак лара дахьымнеицыз, ҷыдала урҭ хылаԥшра рылҭон, еснагь игәцаралкуан, ирыгу ирыбзоу аҿы дрыцхраауан. Аԥсуа хәыҷбаҳчақәа хәыҷ-хәыҷы аартра ҳалагеит, иахьдыргылоз, ҿыц ахәыҷбаҳчақәа дымыргылоз, иҳамазкуазгьы ыҟан, изҭахымызгьы ыҟан. Усҟантәи аамҭазы ус имариаӡамызт аусурақәа, аиаша азыҳәан. Избанзар, ахәыҷбаҳча анаадыртлак, ақырҭцәа ирҭахын, ақырҭуа гәыԥ аурысцәа рҭахын, аурыс гәыԥ излаҳалшоз ала иахьауаз, насгьы дасу рҭагылазаашьа иаҳа ахәыҷбаҳча иазааигәаз аԥсацәа нхозгьы аԥсуа гәыԥ ҟаҳамҵар ԥсыхәа ааӡамызт. Нели Дорофеи-иԥҳа арҵаҩцәа рдырра аизырҳаразы алекциақәа дрыԥхьон, лметодикатә ҭҵаарақәа рыла акурсқәа мҩаԥылгахьан ақалақьқәа Москва, Киев, Минск, Одесса уҳәа рҿы. Нас ауниверситет анаҟала ааӡаҩцәагьы ҟалеит, иара амаҭәар здыруаз, ашәаҳәароума, акәашароума, асахьаҭыхроума, уи иара аметодика амоуп зегьы, убри ԥшьышықәса, хәышықәса аҵара рҵон, нас иҳадаҳкылон, аусуцәа анаҳҭозгьы, аицлабра дуқәа аҟан. Ирацәаҩны иқәгылан, аус зураны изҭахыз. Уагьы ҳрылаԥшуан, нас иаҳа иахьауаз ала, излауаз ала, аӡәгьы имбылуа, акәацгьы имбылуа ҳәа ҳа ҳтәы ҟаҳҵон аиашаз. 2000 шықәса инаркны Нели Дорофеи-иԥҳа аус луан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Зны референтс, нас акадрқәа ринспекторс. Сара сзы урҭ аамҭақәа агәалашәара бзиақәа рыцуп, азгәалҭоит Нели Дорофеи-иԥҳа. Академиаҿы акадрқәа ринспекторс аус зуан, ҿыц ианаадыртыз зегьы уа академикцәа, адокторцәа, зҳәаз еиԥш, аҵарауаа. Гәоуҭар акәын, агазеҭ ианылаз, иҟаз, ианыз еиҿукаар акәын, рызнеишьагьы уи акалашәа иаҭахын, избанзар, аҵарауаа хәыҷык ухы ус ишабалак урацәажәаргьы ҟалаӡом, амала уаҳа анаҭахымкәан, 15 шықәса дуӡӡа Аристаа еиҳабыс даҳаман, аус ицаҳауеит. Ауаҩы хазына. Дасу иҳалшо зегь ҟаҳҵон убра. Бара бусоуп, са сусоуп ҳәа акәымкәа, зегь ҳаицхырааны, ҳаидгыланы, ҭаацәашәара еиԥш аус аҳуан. Нас Зураб Џьотович дааит, уи иаҳа нас иӡыригеит академиа. Урыстәыланоума, ҽаџьара ақалақь дуқәа рахь, конференциақәа рахь, симпозиумқәа рахь иахьынџьара дцо даауеит, илшо ԥшӡала анцәа дҟаиҵааит, иаҳагьы ахьӡ ҭигеит, аԥша ҭигеит. Личное дело ақәа зегьы, академикцәа ртәы ҽакала, егьырҭ ртәы ҽакала, убри абас адулаԥ иахьҭагылаз иубарҭан аҟаԥшьқәа, академикцәа иаҳа иқәыԥшқәаз, адокторцәа урҭ ртәы шьацәтәалала, убыс нас изласылшоз ала убрагь ирманшәаланы, ирԥшӡаны, иҟаҵаны, лахь смоуӡакәан, ҭабуп ҳәа ҳәа убыс сызнеиуан сус. Сабра академиаҟны санаанага, абра дызбеит. Нели, иҟабҵои ара? Сара ара аус зуеижьҭеи акыр ҵуеит, лҳәеит. Абра отдел кадр ҳәа иҟан, убри деиҳабын. Ара аус ахьылуаз, даараӡа пату лықәын. Ишысҳәоз еиԥш, иԥхьан убри аҩыза аҟәыбҷара лыман, лус цқьан. Ҳара убри аганахьала, аус ахьылуаз аганахьала ҳара фбак лыдҳәҳәо дҳәамкәымкәан, иара ус акыр ҳҭахызаргьы, 10 минуҭ зегьы иманшәалан иааганы ҳамҵылҵон. Насгьы ибзиан дыҩуан, илдыруан, аԥсшәа ибзиан илдыруан. Нели Дорофеи-иԥҳа даҳкәажәуп. Лара даԥсахит дызхылҵыз рааԥсара. Диит Очамчыра ақалақь зхатә џьабаала инхоз ауаа цқьақәа рыҩнаҭаҿы. Лаб Дорофеи Кәарта араион аҿы унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз дреиуан. Аус иуан Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы. Лан Хьыкәыр Кәыпраа-ԥҳа дызлыҵыз шамахамзар зегь ҵарауаан. Дара ирааӡеит ҩыџьа аҭыԥҳацәа, Нели лаҳәшьеи лареи акыр хылаԥшра рыман. Сан дКәыбрааԥҳан, Рекатәын, сабгьы дРекатәын, еигәылацәан, пату еиқәырҵон, аҭаацәара еилалеит ахааны, еисуа, акы рҳәо, еибырҳәо смаҳаӡацызт. Ҭынчӡа ҳаан, излаҳалшоз ала ҳанхон, ҳанҵуан. Ауаҭынха ҳаман, иаҳбон, ҳарбон. Сан еилылхӡомызт саб иуацәеи лара луацәеи. Пату рықәлырҵон, ларгьы пату лықәырҵон. Нели Дорофеи-иԥҳа дышқәыԥшӡаз аҭаацәара далалеит. Лара диԥшәмаԥҳәысхеит ауаҩы лаша, ауаҩ гәыҭбаа, Аԥсни Қырҭтәылеи зҽаԥсазтәыз артист, актиор Мажара Зыхәба. Иара деицырдыруан аԥсуа театр асценаҿы иааирԥшхьаз иҟазарала. Усҟантәи аамҭазы аԥсуа театр иамаз атрадициа ашьахәқәа ныҟәызгоз дреиуан. Атеатр аҿы аҳра змаз аизыҟазаашьа бзиақәеи аиҩызареи анагӡара аман дасу рыҩнаҭақәа рҿгьы. Урҭ реиҩызара, реиҭанеиааира иацыз аԥхарра агәыбылра лыдылкылеит Нели Дорофеи-иԥҳа. Зегьы убри аҩнаҿы ҳаҩнан. Изуз, нас, ахәыҷқәа змаз зегьы, Замаран Ҭаниа иоума, Нурбек Амкьа иоума, Рушьни Џьапуа, Чынчор Хазына, Сақаниа Сергеи, абарҭ аҭаацәара зегьы подъездк аҿы ҳанхон. Иахьа кәтык ушьыргьы зегьы ицааины акыр ицырфон, утәы-стәы ыҟаӡамызт. Ҳаргьы еицалацәа реиԥш, еицалацәа бзиақәа реиԥш пату еиқәаҳҵон. Нас спектакль ҿыцк ҟарҵар, егьирнас иқәдыргылар, зегь ҳаицон апремиерахь. Ҳхәыҷқәа хәыҷқәазаргьы аколиаска инақәыртәаны, зны аӡәы илбон, зны аӡәы илбон, изыхҟьалакгьы апату еиқәҵара ҳаман. Мажара Зыхәбеи Нели Кәартаа-ԥҳаи иаԥырҵеит аҭаацәара бзиа. Ирыбжьан аилибакаара, дасу рнапы злакыз аус аҿы еицхыраауан. Нели лусура аамҭа рацәа лцәагон, Мажара иакәзар, ахаангьы уи азы ҽыԥныҳәала имҭацызт, уимоу еснагь длылабжьон. Нели лакәзар, лусуреи лыҩни лҽахаршәаланы еснагь игәцаралкуан лхатә ҩыза итеатртә ҟазара, шамахамзар ибжьалыжьуамызт иара дызлахәыз аспектакльқәа. Ихәыҷуп, идууп ҳәа иаҟаӡамыз, идыргалоз аус адиулон, ихы дацхраауан, ихы дацклаԥшуан. Артистцәа шыҟоу усоуп, иахьа ашьыжь ицоит, асааҭ 11 рзы, асааҭ 3 рзы аусурантәи иаауеит, нас рыԥсы ршьоит, нас еиҭа ахәылбыҽха. Саргьы нас изласылшоз ала ауаа унрылагыло уеибыҭазароуп, уҽеизароуп, уманшәаланы уҟазароуп, ҭагылазаашьа ҷыдақәа ҟасҵалон. Ҳаицхыраауан. Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан ииз Нели лыԥшәма Мажара Зыхәбагьы аҭаацәара ду далиааит. Уи иани иаби ирааӡеит хәҩык ахшара. Зегь аҵара рҵеит изларылшоз ала. Мажара Зыхәба Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы абжьаратәи абиԥара ҳәа иалкааз, 50-тәи ашықәсқәа рзы Қарҭтәи атеатртә институт иалгаз дыруаӡәкуп. Иара дрыхыԥхьаӡалоуп аԥсуа милаҭтә театртә ҟазара аизырҳара зылшаз актиорцәа. Иарбан театрзаалак иамоуп убас еиԥш иҟоу аӡәык-ҩыџьак актиорцәа, атеатр арепертуар аҿы хыԥхьаӡара рацәала ароль хадақәа нармыгӡозаргьы, аколлектив зда ихәарҭам. Убас иҟаз актиорын Мажара Зыхәбагьы, иарбан рользаалак идыргалоз ҷыдала аԥсы ахаиҵон. Актиор изыҳәан ироль изынамыгӡеит, мамзаргьы иара итәымызт ҳәа анаҳҳәогьы ыҟоуп, инҳарҳәогьы ыҟоуп. Аха Мажара ус дыҟамызт. Мажара иусура закәыз еилкааны ҳаҭыр ақәҵаны дызнеиуан. Игәалашәон дызхысхьаз иаамҭақәа, аҵара изырҵоз ауаа дуӡӡақәа абарҭқәа еснагь иаԥхьа игылан. Цәажәара бзиан, идикциа ԥшӡан, аԥсшәа бзианы иҳәон. Мажара Зыхәба инаигӡахьаз арольқәа рҟынтә имаҷым атеатр аҭоурых иазынхаз. Убарҭ иреиуоуп Вишневски идрама иалхны арежиссиор Дмитри Кәарҭаа иқәиргылаз аспектакль «Оптимисттә трагедиа» аҟны Боцман ихаҿсахьа. Брехт иҩымҭала арежиссиор Михаил Мархолиа иқәиргылаз аспектакль «Аҳ Пунтилеи уи имаҵуҩы Маттиеи» аҟны аӡбаҩ ироль. Валери Ақаҩба иқәыргыламҭа Азиз Агрба идрама «Аҳ Леон» актәи аҟынтәи ақьачақь, Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭа «Аӡыхь абжьы» аҟынтәи Ҭарашь ироль. Мажара иԥсы ҭазаауан, инеины дрыманы ианца ҽакала ихы мҩаԥигар. Ихаҵара, иаԥсуара мазара аԥсҭазаараҿгьы аҟазараҿгьы иныҟәигоз, убри ауп дызхыршьааз. Иарбанзаалак аусураҿы изызкызаалак, Мажара изааигәара, Мажара икәша-мыкәша уаныҟоу аӷба иҭоу уаҩызан. Мажара Кәыҷ-иԥа илиршаз рацәоуп аԥсуа милаҭтә сатира аизырҳаразы. Уи алафи асатиреи ртеатр аҿы иаԥиҵаз ахаҿсахьақәа иахьа уажәраанӡагьы ахәаԥшцәа иргәалашәоит. Чари Рамаҿы зеиԥш ыҟам ала иаатит Мажара Зыхәба икомедиатә баҩхатәра. Чари Рама ҳәа миниатиура аҟынгьы аус иуан филармониаҿы. Ҿыц иаадыртит абри нас. Арахь нас саргьы ахәыҷбаҳчақәа гәасҭоит, уахьнеиуа патук уқәырҵаргьы рҭаххоит џьара, акы уҿарҵаргьы, акы егьи зҳәаз еиԥш. Аха ус сеиҳәеит, сара, иҳәеит, аҵасшырҭақәа зқәақәо рыӡбахә сҳәоит, иҳәеит. Уаангылишь, уара, уи акәым, уара уԥшәма иҟалҵо убома ҳәа саиҳәар, убра сҽысшьыр еиҳа еиӷьым ҳәа саиҳәеит, ахаан исхашҭӡом убри ажәа. Сахьцалакгьы уи нас, уҭи-сыҭи шьҭоуп, пату уқәызҵо, уаргьы пату уқәуҵоит. Аха, анаџьалбеит, абри абас, абри сгәалашәон есымша. Џьара патук сықәырҵар сҭахызаргьы сеиханы сцон, убри ажәа сгәаларшәаны. Ламысла патула аус аҳуан, аиаша шәасҳәап. Мажара Зыхәба аԥсҭазаараҿы уамашәа дуаҩы аамысҭашәа, аиҩызараҿы даартын. Еснагь ҭаацәак реиԥш еизыҟаз атеатр аколлектив аҿы зегь ҳаҭыр иқәырҵон, дхаан, дразын, атрадициақәа ныҟәызгоз ԥсыуа хаҵан. Мажареи Нели ирааӡеит ҩыџьа ахшара, Адеи Даури. Изларылшоз ала рхәыҷқәа акагь рыгдмырхеит, рыхшара анаҩстәи рыԥсҭазаара ианеигәырӷьашаз аамҭазы рыҩнаҭаҿы аџьџьаҳәа ианеилаз Аԥсны аибашьра иалагоит. Ари амш агәаларшәара акыр ихьанҭоуп Нели Дорофеи-иԥҳа лзы. Ҩымш аамҵыкәа Нели лыԥҳаи лареи Аҟәа иалҵуеит, Мажара ақалақь аҿы даанхоит. Лассы снеиуеит саргьы ҳәа нараҳәаны еиԥырҵуеит. Усҟан аӡәгьы издыруамызт уаҳа ишзеибамбоз. Адырҩаҽныҵәҟьа ҳгәыла дыршьит. Андреи Қәаранџьиа. Сыԥшәма дааҩналеит, иҟалаз баҳама иҳәан, иҟалаз сҳәан, Андреи даҳцәыршьит. Сыԥшәма идырҵеит, иуулакгьы аԥсы Кәтолҟа даҳгароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, уахь анышә даҳҭароуп ҳәа. Халаиа мыжда иҟны дцан, диҳәеит, аԥсы даҳгартә ҭагылазаашьа ҳаҭ ҳәа. Бзиоуп, иҳәеит. Аԥсы даашьҭарххын, саргьы ҿыц сан дыԥсхьан, ашәы сшәын. Авокзал аҟынӡа уи ҳашнеиз, уажәы-уажәы ҳгәарҭон, уажәы-уажәы сыӡӷаби сареи уажәы ҳабацо Џьгьардаҟа. Уара умцаӡо, сҳәан, са сабацо, иҳәеит, сара уахь ацаха сымаӡам, иҳәеит. Шәысԥырхагоуп, иҳәеит. Абри ииҳәо закәи, мшәан, сҳәеит. Амала, ҩымш ҟамҵоз, абрахь џьара дцон, аспортивный ишәҵаны даауан, дцон, дгьежь-гьежьуа акы еилгоит, иҳәеит, ҳаҳцәа ҩымш-хымш рыла еилгоит, саргьы снеиуеит, иҳәеит. Иҟалац акәхап ҳамҳәеи. Ҩымз инареиҳаны иҵуан аибашьра цоижьҭеи. Мажара ихабар крыздыруамызт иҭаацәа. Нели Кәартаа лыԥҳаи лареи мрагыларатәи ахәҭаҟынтәи Гәдоуҭаҟа ицоит, излауала, Мажара иӡбахә ҳзеилкаауазар ҳәа. Ус еиԥш Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуаа ралгара знапы ианыз ауаа дрыдҵаалахьан Нели Дорофеи-иԥҳа акырынтә, Мажара дахьыҟоу дыԥшааны иалгара ргәы ишҭоу ларҳәеит дара. Гәдоуҭа ҳанааи, иаразнак, усҟан министрс иҟаз Амқәаб иакәын. Снеит, иасҳәеит, далаханы дыҟоуп, абас, абааԥсы, сҳәеит. Иаҳдыруеит, иҳәеит. Нас, Кобахьиа Беслан. Убри дадын абри ацара-аарақәа, абра иалаханы иҟақәа зегьы. Снеит знык, ҩынтә дысымбеит, иҳәеит. Дшыҟаз, в общем, арантәи ақалақь ахь ацарагьы мариахаӡамызт, ара акәын аибашьра ахьцоз, Новый раион. Мажара Зыхәба иԥсуареи иԥсадгьыли бзиа ибон, ианаҭахха аамҭазгьы ихы дамеигӡеит. Мажара ақырҭқәа дышдыргәаҟыз, уи ихигаз ахымышҭыхә атәы дазааҭгылоит ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба игәалашәарақәа рҿы. Излеилкаахаз ала, Мажара Аҟәа иалаханы иҟаз гәыԥҩык аԥсуаа маӡалатәи реиҿкаара «Ашьауҩы» захьӡыз иалан. Дара еиуеиԥшым аҩырақәа зныз ақьаадқәа аҩнқәа рҿы икыддырҷаблон. Декабр мза алагамҭазы Мажара Зыхәба дыздырыз џьоукы ицәгьа рҳәоит, аамҭак азы ишьклаԥшуаз ақырҭқәа дааныркылоит иара. Амза 12 рзын, декабр азын дыргеит. Абра Гәылара Коӷониа дынхоит, Заур ҳәа Коӷониа, убарҭ рҿы днеиуан, урҭ ҭаацәашәала ара иҟан, иԥҳәысгьы иаргьы. Уа днеиуан, еидтәалоу зегь акәхарын, егьи убрантәи дышааиуаз машьынак аангылан, документқәа анырба, сдокументқәа аҩны иҟоуп рҳәан, арахь ицхалт. Ара ицхалт, 2-3 сааҭ иҟан рҳәеит, еибырҳәоз исыздырам. Нас дрыманы ицеит. Уи аԥхьа амза 6 рзын Амиџьба Џьота, Шоҭа дыргеит, нас Таиф Аџьба дыргеит амза 6 рзы, октиабр азы. Арҭ насоуп ианыргаз. Акыр ддыргәаҟит, адҵа изҭоз зусҭцәоу иҳәарц, аха Мажара акы дацәымшәеит. Егьа изааргазаргьы иҩызцәа имҭиит. Мышқәак рышьҭахь иԥсҭазаара далырхит. Мажара Зыхәба дыршьит дахьаԥсыуаз азы, иҟазаразы, абаҩхатәра ахьилаз азы, ижәлар рыҭира дахьақәшаҳаҭымхаз, дахьпатриот иашаз азы. Егьа аамҭа царгьы, еиҵагылоу абиԥара ирдыруазароуп Мажара Зыхәба, Таиф Аџьба уҳәа реиԥш иҟаз арҿиаҩцәа дуқәа зыхдырҟьаз. Аԥсны дацәыӡит жәлар рызегьы бзиа еицырбоз артист ду, агәаӷьра ду злаз аԥсуа хаҵа Мажара Зыхәба. Ара агәылацәа ҳҟны урыс ԥҳәыск дынхон, шьапыла алифтагьы аус абауаз, диԥылазаап, даниԥыла, цаԥхала иркызаап. Уаҳа ацәажәара азин имаӡамызт, хҩык-ԥшьҩык ицны дрыманы ицеит. Амашьына дҭартәан дыргеит. Дыргеит, нас ара игәныҩқәеит, егьит, арахь иҵааит, арахь аиха, дахьыргаз ҳәа уаҩы изеилымкааит. Ашьҭахьы уа снеины сҵаауан сара есымша, иԥсы ҭоуп, аха дахьыҟоу ҳаздырӡом рҳәон. Иԥсы ҭоуп, аха дахьыҟоу ҳаздырӡом рҳәон, аҵыхәтәаны, декабр азын, сышьҭан, шьапыла мацара сахьнеиз, Амқәаб иҟны аус луан абра ҳгәыла ӡӷаб Сақаниаԥҳа. Саннеи, дсызхьамԥшӡеит. Уаанӡа дысцәнымхо. Егьи ираҳахьазаарын, ираҳазаап. Абри аԥҳәыс аҩныҟа дыжәга ҳәа леиҳәеит Амқәаб. Иаразнак исцәеидырит. Санааи, асааҭ 6 рзын ирҳәахьазаарын. Абас дыргеит ҳәа, дыргеит ҳәа рҳәахьан, аха дшыршьызтәы асааҭ 6 рзын дыршьит ақырҭцәа, дыршьын, џьара дкарыжьит, егьит. Нас дырбеит, егьит. Нели Кәардаԥҳа лыԥшәма иҟамзаара ҩныҵҟала илныруазаргьы, уи акала илынлмырԥшит. Анаҩсгьы лыхшара дрывагылан излалылшоз ала. Даргьы еснагь ран лгәы аҟаҵара иашьҭоуп. Лыԥҳа ада Москва дынхоит, дҭаацәароуп. Нели илҳәоит лыԥҳа леиԥш дшылзыҟоу лҭаца Шьазина. Ара иҟоуп аилибакаара, аҳәоуеиқәшәара. Гәахәарас исымоу, смаҭацәа исыхшаз, анцәа шиҳәара иҟоуп. Аҭаца бзиа дсымоуп, амаҳә бзиа дсымоуп. Сыԥсрагьы, сыбзарагьы, счымазарагьы сҭаца лоуп. Иаахҵәаны иуҳәозар. Избанзар, аҩны уаҩҵас уеилибакаауа уаныҟам, аҭыӡшәа анумоу уи ԥсҭазаараӡам. Ҳаилибакаауеит. Иахьазы насыԥ змоу сакәны схы сыԥхьаӡоит, лҳәоит лара. Ԥшьҩык смаҭацәа рыла сгәы дууп, сықәра шмаҷымгьы, сџьабаа рыдысҵарц сҭахуп, дареи сареи ҳаизыҟазаашьақәа акыр ибзиоуп ҳәа азгәалҭоит Нели Дорофеи-иԥҳа. Ахәыҷы хазынақәа ҳамоуп. Аҷкәын жәба рҟны дтәоуп, аӡӷаб сынтәа акы аҟны сынтәа дҭалеит, акы аҿы дтәоуп. Бзиа избоит, убри аҵкыс еиӷьу бзиарас иҟои? Ухшаз, рыхшаз, уажәы еилыԥхода, еилаԥҵода уҳәар, смаҭацәа иаҳа еиӷьысшьоит. Уи усоуп, уи усоуп, дасу зегьы ианроулак усҟан, уанӡа ирыздырӡом, ахшара иаҳа еиӷьушәа убоит, аха нас амаҭацәа иаҳагьы бзиа убоит, иаҳагьы уҭахуп, избанзар, улаҟны иааӡоит, схәыҷқәа аныхәыҷқәаз ха сымаӡамызт. 30 шықәса инареиҳаны Нели Дорофеи-иԥҳа лзанааҭ ала аус луит. Лара илааӡаз ахәыҷқәа иахьагьы илгәалашәоит, даргьы данырбо, гәаблыла аԥсшәа ларҳәоит, сара сзы уи еиҳау ыҟаӡам ҳәа азгәалҭоит Нели Дорофеи-иԥҳа. Сааӡамҭа абри ахәыҷбаҳчаҿы аус анызуаз, Бела ҳәа дыҟоуп, Жәҩанԥҳауп, ус луеит Министерство экономиаҿы. Санылбалак, аҭаацәарагьы даламлаӡеит лара, аха, анаџьалбеит, бтәашьа, бгылашьа сазхәыцуан есымша схәыҷын, аха, лҳәеит. Ба беиԥш сыԥшӡазар, сыбзиазар сҭахын ҳәа салҳәалон. Иахьызбалак, са исзымдырыргьы дара сырдыруеит. Бзиа убоит, раԥхьатәи урҵаҩы бзиа дшубо еиԥш, убыс ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷқәа срызнеиуан гәык-ԥсыкала. Нели Дорофеи-иԥҳа аус ахьылузаалакгьы, лнапы злакызаалакгьы ԥсыцқьала дазнеиуан. Лырҵаҩра ааӡаратә усураҿы леихьӡарақәа рзы иланашьан Аԥснытәи иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аҳаҭыртә грамота, Асовет Еидгыла аҵараҿы зҽалызкааз ҳәа ахьӡ ҳаракы. Нели аус лыцзухьоу зегьы ааигәа рыбжьы ақәдыркит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ааӡаҩ ҳәа ахьӡ ҳарак лыхҵара. Иахьазы ашәҟәқәа аус рыдуларазы ишьҭуп аҵара аминистррахьы. Абыржәы иахьа шәсазҵааргьы, иарбаныз иалыбхрыз ҳәа, абри сара иалысхит, иахьагьы сиасны сцаны ҩыџьа џьара акы еибырҳәозар, ус шәымҳәан сҳәахоит, снарышьны сцоит. Гәык-ԥсыкала исҭахын, гәык-ԥсыкалагьы сызнеиуан, изласылшоз ала. Излаҳалшоз ала, аидгылара ҳаман, пату ақәҵара ҳаман, аиҩызара ҳаман. Иаҳа ҽакала агәыблышьақәагь ҳаман, акалашәақәа ҳаан. Нели Дорофеи-иԥҳа Кәарта аханатә инаркны лыԥсҭазаара зегь ҿырԥшыгоуп. Еснагь лаԥсуара ҳаракуп, аусураҿы деиҿамсуп. Лҭаацәараҿ акәзар, ахаареи агьамареи лыцуп. Аԥҳәыс ҟәыш, аԥсуа ԥҳәыс аҳкәажә Нели Дорофеи-иԥҳа ҳаамҭазы иалкаау дыруаӡәкуп.